PNS yang akan merawat Ibu dari jam 8 sampai 12 siang ya Bu. Boleh sebutkan namanya siapa Bu? Nama saya Lina Febris Penularang Sus. Tanggal lahirnya Bu? Tanggal 5 bulan 2 2006. Baik ya Bu, sesuai ya Bu. Tujuan saya ke sini untuk melatih Ibu melakukan batuk efektif agar Ibu bisa mengeluarkan dahak Ibu ya Ibu. Tindakan ini dilakukan di sini saja di tempat tidur, waktunya sekitar 5 menit sampai 10 menit ya Bu. Apakah Ibu bersedia Bu? Bersedia Sus. Sebelumnya saya mengambil alat dulu ya Ibu. Permisi ya Bu. Baik Ibu, sebelumnya apakah Ibu bisa mengeluarkan dahak sendiri Bu? Tidak Sus. Baik Ibu, sebelumnya saya akan mengatur posisi Ibu, yaitu posisi duduk ya Ibu. Saya bantu bangun ya Ibu. Sus. Permisi Bu. Ibu boleh mundur sedikit Ibu. Ibu. Ibu boleh pegangnya Bu. Baik Bu, kita akan melakukan latihan ini dan saya akan mencontohkannya dan Ibu boleh memperhatikan saya ya Bu. Tarik nafas selama 4 detik, menahan selama 2 detik, dan menghembuskan dengan mulut mencucu selama 8 detik ya Ibu. Ibu perhatikan saya ya Ibu. Tarik nafas, tahan, dan hembuskan. Apakah Ibu bisa melakukannya sendiri Bu? Bisa Sus. Nah Ibu, kita akan mulai ya Ibu. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Kita ulangi lagi ya Ibu. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Kita ulangi lagi ya Ibu. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Batukan Bu. Baik Bu, saya ambil ya Bu. Permisi Bu. Ibu boleh melapnya Ibu. Baik Ibu, saya akan mengatur posisi Ibu seperti semula ya Ibu. Permisi ya Ibu. Baik Ibu, bagaimana perasaan Ibu saat kita melakukan tindakan latihan batuk efektif Ibu? Saya sudah berpengalaman Sus. Baik Bu, saya akan tinggalkan. Jika Ibu memerlukan bantuan, Ibu bisa menekan tombol yang di samping Ibu. Saya akan
saya akan datang atau rekan-rekan saya yang akan merawat ibu lagi ya ibu. Ya, sus. Permisi bu. Ya.